plant di-Gymraeg yn ysgol drws nesaf, ac o'n ni ar y Welshis, dwi'n gwybod, y pobl yn talu faint trips gwad y dŵr. A o'n i'n gwybod hynny ar y pryd, o'n i'n darllen llyfr erthygl gyda Brian James yn sôn fel y buses Cymraeg yn dod mewn, oedd y trigolion lleol yn protestio tu fas, yn dweud Welshis go home a stwff. Ond yn diwedd, gyda achos bod yna disturbances yn digwydd, penderfynodd Dame Morgannwg i symud ni i Parade, lle mae'n lle cyfyn iawn, a'r ysgol yn rhy fawr, a geto ni i 4 ysgol wedyn, mae'n sy'n gofal, mae'n gyffes. Felly ges i profiad da iawn, a pan mae pobl yn sôn, mae'n gael ysgol bach, gael profiad hapus yn ysgol, wel, o'ch cael y plant yn Llyn Taf, yna 4 dosbarth, a 30 o blant yn bob blwyddyn. A nes i byth teimlo bod yn rhy fawr. Mae i fi dyna y norm, so mae'n syniad i fi yn plentyn disgwyl o 30 o blant, mae'n scary i fi fel rhian. Dyna well da fi bod lot o blant, as mae'n mwy o cyfnod y droed y stwff yna. Bydd y digwydd oedd ysgol Gymraeg di'n mynd i'r ysgol oedd yn colli disgyblion, so dan taff, oedd plant yn mynd i'r eisiau fel Llandaff fel ni'n dweud a Worcestershire Trai, a hwnna i ffordd nawr, so gyfyn ni ysgol yna. Unwaith eto, yna bobl yn protestio tu fas, yn dweud Welshis go home, a un yn cofio Gras Cel, a rhyw dynes mewn sari yn dweud Welshis go home, a fi'n cael beth ti'n gobeithio, bydde rhywun gael bach yn gael hynna'n ymwybyddiaeth i weld lle mae hwn yn mynd, sy'n dechrau galw pobl mynd hwn. Ond eto profiad hapus hwnna. Mae'n rhaid i hoffi ni'n dweud falle am yr ysgol, achos fi yn meddwl am yn ffantastig beth sy'n digwydd nawr, ond dwi'n meddwl, beth oedd rhieni Damon Woolway yn meddwl, a Christopher Handel a'r boes mae gyd, yn meddwl 1971, we're going to send a child to our school. So i fi, mae'n rhywbeth mor prydferth a mor positif. Pam, oedd dim jobs i gael y siarad Cymraeg rili, oedd dim lot o cenedloldeb, pam bydde pobl yn neud y buddsoddiad a'r risg yna i hala plant i ysgol lle dyn nhw'n siarad dim Cymraeg. A dwi'n credu bod ni fel fi fel siaradwr Cymraeg, pobl o siarad cefndir naturiol, wedi dangos y parch i rhieni di-Gymraeg. Diolch boes. Mae'n big thing i dan yn plentyn chi i ysgol ac i ddim deall gair rili. A mae eisiau i ni fel siarad Cymraeg, diolch yn fawr iawn i chi, achos mae hwnna'n rhywbeth prydferth a pwerus iawn, a fi'n meddwl yn ffantastig. Ie, fi'n cytuno oedd profiad wedi tebyg yn Plas Mawr, oedd yna lot mwy o blant a Coed y Gofn wedyn lot mwy o blant yn siarad Cymraeg gatre. Felly, falle mae'n ansyd y brofiad ti. Felly, beth oedd y brofiad cyffredinol yr ysgol? A lle wyt ti'n gallu fel, a lle chi bach ar beth Siôn yn gweud, oedd wedi newid yn cyfamser, ydych chi dal yn cael fel rhaid fel Cantonian neu rhywbeth fel fi'n cofio? Wel ie, nes i ysgol Gymraeg Pwllcoch, person cyntaf yn y teulu, fi'n i addysg Gymraeg. Sa'n siŵr os oedd mam gwir yn gwerthfawrogi mawredd y penderfyniad na i tra'n i'n fach. Sa'n siŵr os oedd hi'n actually edrych ymlaen i'r miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050 hwnna. Ond nath i jyst roi fi'n ysgol Pwllcoch, nath i gweud oedd hi'n mwynhau Cymraeg pan i'n ysgol, wneud aiaith yn Bydsalyn. A oedd ysgol Pwllcoch yn ysgol eitha newydd, so fi'n moyn bod fi'n eitha agos. So fi'n credu oedd e'n rhan jyst oedd e'n eitha convenient, ond hefyd oedd hi'n moyn bod fi'n gallu siarad Cymraeg. Sa'n 100% siŵr be oedd yn mynd trwy'n meddwl hi, achos yn amlwg oedd hi ddim yn siarad Cymraeg, oedd neb yn y teulu'n siarad Cymraeg. A i fod yn deg, nath i byth rhywbeth fi yn gweud Grand Emily, ti'n mynd i fod yn cerdded mewn i stafell nawr, so ti'n mynd i all gair, but just go with it. Literally dim o hwnna, nath i'n siopo fi off ar y dydd, cerdded i mewn i ysgol Meithrin, Pwllcoch, pawb yn siarad Cymraeg. A fi'n cofio gwrando i Mrs Coles yn gweithio Dewi Richards. Da iawn Dewi, ti'n siarad Cymraeg, da iawn ti. A ni'n cofio meddwl, sut ydw i'n gallu siarad Cymraeg? How can I do this? Sut ydw i'n mynd i ddysgu iaith? Stim cefndir dy fi yn iaith Gymraeg, fi arfer mynd i Meithrin Saesneg dan Birds in Pewtown. A wrth i'r iaith esblygu, a wrth i'r iaith datblygu, mae fe wedi newid ers i fi cychwyn yn Pwllcoch. Stim fel fit model, mae fe wedi newid ers i fi fod yna. Pan o'n i yn Pwllcoch, o'n i'n teimlo fel oedd yn rhywbeth, it was up and coming, ond there has been a massive boom recently. Mae'r niferoedd yn mynd trwy'r to, a fel oeddech chi'n gweud, y dewis i rieni sydd efallai ddim yn siarad Cymraeg, neu sydd efallai byth wedi cael profiad yn y iaith Gymraeg,
i roi plentyn unig yn ysgol Gymraeg iddyn nhw, achos mae plentyn, they're finding their feet, heb os am pa iaith maen nhw'n siarad. Ond i wedyn taflu plentyn mewn i ysgol lle mae pawb yn siarad yn gwbl gwahanol. Mae fe yn gallu dod ar draws fel peth ofnus, ond mae plant gyda'r plant yn gallu i adapto'r ymgylchedd. Bys ni wedi well nag unrhyw poedran arall. Achos yn edrych yn ôl, sa'n cofio dysgu Cymraeg, oedd ddim sylwedd fel dysgu iaith Ffrangeg yn Tygau, lle mae'r athrawes yn ystod chi lawr, reit, ni'n mynd i fod yn gwneud gwyliau thema yma. Dim siwr beth, dych chi literally just yn pigo lan o'r pethau, dych chi'n creu beth mae'r athrawes yn gweud, beth mae'r plant eraill yn gweud. A hefyd, mae'r cymuned o blant, fel chi, ddim yn siarad Cymraeg adre, felly mae'r syniad o, I'm not alone, we're just rising, we have to find our feet together, math o beth. Ac erbyn i ni gyrraedd blwyddyn 1, blwyddyn 2, doedd na ddim gwahaniaeth o ran, o mae hi'n dod o gartref sy'n siarad Cymraeg, mae e ddim. Oedd pawb, pan ydych chi'n plant, so plant yn pigo lan ar pethau fel yna, yr oedolion sy'n trafod pethau fel hwn. Mae plant jyst yn mynd i'r ysgol pob dydd, maen nhw'n chwarae gyda plant sydd efo'r un diddordebau nhw. A i fod yn dig, mae pobl wedi dechrau dod yn fwy ymwybodol o'r iaith a falle beth sy'n gwneud chi'n falle bach yn gwahanol os chi'n dod o cartrefi sy'n siarad ieithoedd gwahanol. Wrth ni ddod yn hun, tra ni'n ysgol gynradd, fel nes i ddweud, oedd dim rili siwr beth fel mae hi'n dod o cartref Cymraeg, mae hi ddim. Falle wrth ni mynd mewn i plas mawr, mae plant yn eu harddegau yn dechrau dod yn fwy cydwybodol. A not for the worst, fi'n meddwl am gorau, achos wedyn mae plant fel fi sydd yn dod o gartref sy'n siarad Saesneg. Dyn ni'n mynd i'r Steddfod, dyn ni'n gweithio i Menter Caerdydd trwy gyfrwng y Cymraeg, dyn ni'n mynd i maes byd, dyn ni'n mynd i clwb bach ar nos Sadwrn. Felly, mae'n neis, achos fi'n teimlo fel mae wedi dod yn beth lot yn fwy inclusive, yn wedi yn ardoddi o'r ddinas Grange Town. Tra ni'n tyfu lan nawr, doedd dim ysgol gynradd Cymraeg yn Grange Town, felly dyna pan nes i Pwll Coch. A mae'n rili neis nawr i weld, o'n i wastad yn teimlo fel mae'r naws aml ddiwylliannol yn Grange Town weithiau'n cael ei cadw ar wahân i'r iaith Gymraeg. Mae'n neis nawr bod hwnna wedi dod at ei gilydd, mae aml ddiwylliannol yn cynnwys Cymraeg hefyd. Felly mae'n beth rili neis i weld. OK, grêt. Nawn ni symud mlaen at Ali, sydd wedi cael profiad gwahanol yn dysgu fel oedolyn. Felly falle, elli roi bach o insight i ni sut, fel pryd nes i ddysgu y profiad? Ges i fy ngeni 55 mlynedd yn ôl. Yn 1963, traed y milltir i ffwrdd yn y docio, adeg oedd y docio yn gweithio fel docio. Felly mae'n od iawn i fi cerdded rhyw 55 mlynedd ar ôl y digwyddiad yna i weld y newidiadau a sut mae pethau wedi datblygu. Pan o'n i'n blentyn, oeddech chi'n clywed lot o ieithoedd, ond Cymraeg yn yr ardal yma. O'n i'n mond yn sylweddoli bod Cymraeg yn bodoli pan oedd teledu gyda ni, ac doedd dim teledu nes bod ni'n cyrraedd 7 oed a deg hynny oedd yn Dia Gwyn hefyd. Dyna pryd nes i sylwi bod yr iaith yn bodoli, a wedyn trwy gymysgu gyda pobl yn rygbi, mynd ati. Dwi dal yn cofio adeg hynny, pan o'n i'n tyfu fyny yn y 70au, oedd Cymru'n ennill popeth. Ac oedd lot o boys y docio yn mynd yn ei tynnu, oedd covers ar y ceia yn yr Arms Park ar y pryd. So oedden ni'n cael gwahoddiad bob blwyddyn i fynd yn y tyniad a aros a cael tocyn am ddim i weld. So oedden ni'n jyst yn meddwl fel bod Cymru'n ennill bob tro. Dyna oedd JPRJ, oedd ddim yn sylweddoli bod ni'n actually gwylio un o'r tîm y gorau Cymru ar y pryd. So i fi, oedd e'n lot i wneud efo hunaniaeth. O'n i wedi tyfu fyny gyda lot o wahanol diwylliannau. A lot o rieni yn mynnu bod ni'n cadw ein greiddiau. Felly, i ryw radd, o'n i'n Arab a Somali nes bod fi'n 10 a symud allan o'r docio a sylweddoli bod yna lot mwy i Gymru na jyst y cymuned bach o'n i'n byw yn dde. Ond hefyd o'n i'n sylweddoli, yr unig reswm oedd fel oedd oherwydd oedd y oedolion yn amddiffyn ni o'r holl hiliaeth oedd tu allan i'r docio ar y pryd. Pan symudon ni i Grange Town, pan o'n i'n 10, dim ond 5 teulu oedd ddim yn wyn yn byw yna. Ond fel o'n i'n tyfu, o'n i'n sylweddoli nid Cymru oedd y pobl yna, ond pobl gyda greiddiau Gwyddelig. Pobl dath yma i adeiladu y docio, y rhan fwyaf. A wedyn, o'n i'n dechrau fod yn fwy hyderus i ni pwy o'n i.
Ond nes bod fi'n dysgu Cymraeg, o'n i'n Cardifffian, na gyd o'n i, a dwi'n dal, mae'n dal yn gryfach i fi, yn teimlad bod fi'n Cardifffian, yn gwneud dim byd arall, achos mae bod yn Cardifffian yn golygu bod chi'n derbyn pawb sydd yma. Dwi erioed wedi bod mewn unrhyw dinas neu dref arall, lle wyt ti'n gallu cyrraedd yma a bod yn rhan ohono fe yn syth bin. Mae'n lot o lefydd dwi wedi biwnd fe o gwmpas Cymru, lle os na i chi wedi bod am 30 mlynedd, un oed hynny, ydych chi dal yn ymwelwr. Felly, so dyna beth dwi'n gwerthfawrogi yn beth. Felly, o'n i eisiau dysgu Cymraeg o'r anghunaniaeth, ac dwi'n cofio mynd i'r aeth pan o'n i'n blentyn, ac do'n i ddim yn perthyn yn y gwlad yma, bod lot o perthnasau a cysylltiad gyda'r teulu yna. Do'n i ddim yn teimlo fel eithwr, so o'n i eisiau hunaniaeth, a dyna pan es i ar y trywydd i ddysgu Cymraeg. Ond mae dysgu Cymraeg fel oedolyn yn peth od iawn, achos mae yna lot o wahanol resymau. O'n i eisiau dysgu o ran hunaniaeth, ond o'n i'n rannu dosbarth gyda lot o pobl oedd yn dweud o ran gwaith neu lot o resymau eraill. Lot o pobl hefyd sydd wedi mynd trwy'r system addysg Cymraeg, ddim wedi defnyddio Cymraeg am 5 mlynedd, ac wedyn mynychu cyrsiau Cymraeg. So o'n i'n gyda nhw i gyd. O dysgus i sut i croesawu pobl, sut i disgrifio sut o'n i'n teimlo, ond o'n i ddim yn sgwrsio. Ac dwi'n cofio mynd i gwneud y penderfyniad i mynd i Gaernarfon yn 80. O'n i'n newydd ddechrau gweithio yn y byd teledu, ond o'n i eisiau mwy o fath o profiad Cymraeg. O'n i'n teimlo fod y profiad Cymraeg yn Gaerdydd, mi oedd S4C newydd ddechrau, oedd lot o frwydfrydedd yn yr iaith a math o raglenni. So o'n i'n eisiau bod rhan ohono fe. So, o'n i'n lwcus i gael lle a cwrs o'r enw Cyfle, cwrs o fforddiant yn y byd teledu, ac y peth cyntaf nathon nhw oedd anfwliad Gaernarfon. A dyna pam mae'n chydig bach o acen o feddwl gyda fi, achos o'n i jyst yn ffeindio trwy dysgu Cymraeg gyda pobl cyffredin ar y stryd, just siarad Cymraeg heb pwysau i ddefnyddio treigladau iawn a gramadeg. Oedd e'n jyst yn ryddid i fi, a des i nôl ar ôl 2 flynedd, ac oedd pobl nhw'n actually gofyn i fi pa ysgol es i'n Gaernarfon. So i fi, oedd e, trwy symud o gwmpas Cymru ac dod ar draws dysgwyr eraill, mae'n rhaid dyn ni wedi dod dros yr un math o problemau a teimladau. Hynny, dwi dal yn cofio y tro cyntaf mi cael sgwrs gyda rhywun yn y Black Boy yn Gaernarfon. Ond nhw'n sôn am yr Saeson oedd yn eistedd yn y cornel. Ac i fi, o'n i'n meddwl, wel, dwi'n newydd ddod allan o Gaerdydd, lle oedd yna National Front pan o'n i'n ifanc, ac o'n i jyst ddim yn gweld be oedd y problem gyda'r boi gwyn yma, jyst oherwydd bod ddim yn siarad. A dwi'n sylweddoli, wel, mae lot o pobl sydd ddim yn gallu dysgu ieithoedd. A mae hynny'n digwydd yn Gaerdydd. Os ydych chi'n edrych ar sut mae pethau di newid ers Brexit, mae yna lot sy'n sôn am dyle pobl yma siarad Saesneg os dyn nhw'n y wlad yma. Wel, dwi wedi dod ar dros cannoedd o bobl dros y blynyddoedd sydd yn gallu siarad iaith arall. Mond i iaith cyntaf nhw, hyd yn oed Cymru. Dwi wedi dod ar dros lwyth o Cymru sydd yn ffeindio siarad Saesneg yn anodd iawn, achos dyn nhw byth yn gadael Gwynedd, neu byth yn gadael Ceredigion. Dim bai arnyn nhw, maen nhw'n caru lle maen nhw'n byw. Dyw hynny ddim yn golygu bod ddyletswydd arnyn nhw i ddysgu, ond efallai dylen ni trio ddysgu be sydd ar ei fel nhw. Dyna o'n i'n teimlo pan o'n i'n Gaernarfon. Ac y munud agoros i fy ngheg i dweud dwi'n dysgu Cymraeg, ond jyst pobl yn fy nerbyn i. Dwi'n dal yn mynd yna, nawr, 30 mlynedd ar ôl i ddysgu. Dwi dal cael yr un croeso yna. A dwi'n aros ar fferm bach, jyst tu allan i Gaernarfon. Na ddim enwi fe, achos maen nhw'n deud wrthai bod fi'n gwybod lle mae'r agoriad. Dan ni'n un cerig, mae wedi bod dros y 30 mlynedd diwethaf. A maen nhw'n jyst deud, lle bynnag dwi ar y gogledd, dwi angen nhw i aros. Mae'n y croes i fi fynd yna. A na beth
Cymraeg yn golygu i fi. Mae'n lot mwy na jyst iaith. Mae'n lot i wneud efo pobl. Diddorol. Beth fi wedi falle pigo lan ar y tri yn chi, falle sy'n neis trafod yn pellach, yw falle eich perthynas chi fel rhywun sy'n mynd i ysgol Gymraeg gyda eich cyfoedion sydd ddim yn mynd i ysgol Gymraeg, a sut oedd hwnna yn gweithio i chi yn gymdeithasol falle. Ti'n cofio, o'n i'n byw yn Riverside ar y pryd, a fel, oh yeah, the Welsh family, innit? A fel, just, oedd lot o sylw ar hwnna, felly oedd o'n eitha, oedd wy'n definitive o'r person sy'n mynd lan, felly falle, beth oedd y brofiad di o hwnna? Wel, doedd gen i ddim ffrindiau ddim yn siarad Cymraeg. Yn syml, ond bod ffrindiau gen i yn yr ysgol. A digwydd bod y stryd i gysi magu, o ran o'r plant yna mynd i ysgol Glantaf, neu Mewn Griffith. Felly oedd e'n brofiad lle gwahanol, dwi'n meddwl, unigryw, ond lle anaturiol, neu'n wahanol beth yw'r gydydd. Felly doedd gen i ddim ffrindiau oedd yn mynd i ysgol arall. Felly, doedd pawb o'n i'n nabod yn Glantaf neu falle Llanhali. Felly, doedd... Mae'n eitha diddorol, ie. Ie, so doedd yn digwydd bod, ie, yn stryd Cymraeg iawn, neu digwydd bod y pobl dros y Glantaf i agor. A dwi'n rhieni gysi mag i'n Llanedyn, a dwi'n symud yn rhieni draw i Eglwys Newydd, achos bod Glantaf yn agor. A dwi'n siŵr bod agor sydd yn cerdded yn ysgol. Felly, a digwydd bod dwi'n lot o well i rhywbeth tebyg. Felly, so mae'n nod o dred, a ti'n bach fel y ddali, tan bod fi'n tua 19, o'n i'n mynd yn hyn fel gog yn byw yn Caerdydd. So mam yn dod o Bwlledi, oedd had yn dod Aberhonddu, a ddim dod o Tŷ D Gymraeg, so o'n i'n siarad Saesneg yn had pan o'n i'n bach. Wedyn ni'n tair mlynedd awkward, cael weithiau yn Cymraeg a weithiau yn Saesneg. Dwi'n gwneud siŵr pa iaith i siarad, a wedyn Cymraeg heblaw pan mae'r pa dweud, OK, I'm going to say this in English, because we're discussing money. Neu, os ydych chi'n cael ro, oedd y rhaid i ddweud Saesneg. Ond, so, a dwi'n cofio mynd i'r rhif ddydd cwrs Cymraeg lefel A, no, actually, dwi'n gwybod y dydd. Dwi ddim yn ogleddol, bod fi'n hapus iawn ac yn falch am y tîm yn gogledd. So, ys i bod fi ddim yn dod o'r gogledd. Ond ni'n fel, OK, wi'n siarad bod yn Caerdydd. Ac efo fi'n awr ystwyth ers 30 mlynedd, dwi dal yn amdano y person o'n Caerdydd. So, sy'n just i gael y cant Ie, wel, Ond mae'n brofiad diddorol. Ond o'n i'n codi cwbl falle. A dwi'n meddwl, sy'n ni'n hefyd bod yn onest am addysg Gymraeg. Sut pan mae'n cael ysgol sy'n amser waith yn ôl. Oedd am ti'n bach o tensiwn. Dim yn ffordd cas, a dwi'n meddwl yn ffordd, mae'n anaml iawn yn gas. A dwi'n credu nhw, ond o'n i'n weithio'n teimlo, byddwn i'n weithio'n siarad Saesneg yr plant, Cymraeg y plant eraill. Os mae Saesneg i'r iaith y teulu, yna mae'r person am ti o'n gyffordd siarad Saesneg yn tydio hyn oedd yn ysgol Gymraeg. A byddwn i'n teimlo, dwi'n cynnig yn mynd ysgol Gymraeg, dwi'n siarad Saesneg. So o'n i'n teimlo bach yn humiliated â ni, pan mi fi yn bacio lawr, pan fi'n siarad Saesneg yn ysgol Gymraeg. A dyn, i droi ffordd rwng, a mwyn o'n gwestiwn lawr. Ac sy'n ffordd yn dangos bod Saesneg dal ydy'r brif iaith. Mae ysgolion yn ddrych o'r gymdeithas yn dweud. So hyn yn ysgol Gymraeg, os mae Saesneg yn iaith stryd. Mae'n naturiol mewn ffordd mae Saesneg i lot o iaith ysgol. A dyn o'n i mewn aduniad ysgol Glantaf mis yn ôl. Ac o'n i'n ddydd i ddim eisiau mynd i hwn. Ac oedd Sean Lew dweud, mae rhaid ti'n mynd, dwi'n rhaid bod ti'n mynd yn hwn. Ac oedd Sean yn dweud yna. Ac oedd plant yna, o'n ysgol dod i, a ni'n cofio enw, o'n i'n dod a ganes 1995, dod yn y pobl yma. Ac o'n i siarad un merch fyna, dwi'n diddorol, ti gen i ysgol, dwi'n gofio os mae'n ysgol Barrick yn Barrick, neu ysgol lle yn nyrfys yn ysgol pan maen nhw'n gofyn cwestiynau plant. A dwi dosbarth deiryddiaeth. Oedd ti'n gwybod yr ateb, ddim problem o'r un iachdi allus, gwybod yr ateb, ddim problem gwybod yr ateb, ond oedd hi'n nyrfys yn ateb achos bydd Cymraeg i ddim digon da. So fi'n meddwl, so ydy'r person yna wedi cael addysg cystal y dylen nhw. A mae hwn rhywbeth, dwi'n meddwl rhaid i bod yn onest amdano, achos dwi'n eisiau bob plentyn yn Cymru mynd i ysgol addysg Gymraeg. I fi, mae'n no-brainer ble mae'r plant yn gallu gwneud hwn, os ydy'r backup.
Ond mae'n gwestiwn ydy, os ydych chi pobl deallus sy'n gwrs tebion am rhaid rhif, os bydd nhw'n gwrdd e, ond dyn nhw'n becso mwy am camdreiglio'r fater nag am yr ateb ei hun. So hwnna'n awgrymu fi bod yna broblemau ni ddim wedi datrys yn ysgol gynradd. Yna bod nhw'n digon treigl dau, bod nhw'n teimlo'n digon hyderus, falle bod nhw'n digon da, a swydd ni'n delio hwn. A sŵn mae'r llawer yn delio hwn, achos fi'n convinced, a mae pobl sy'n gwybod mwy na fi, pan ni'n cael hyfforddiant i athrawon yn Drindon, lle bynnag mae'n dysgu yn athrawon, ydyn nhw'n cael hyfforddiant mewn ymwybyddiaeth iaith. Sut ydych chi'n delio gyda sefyllfa mewn pent yma, nid Cymraeg a gyda nhw. Delio hwn, achos dim eisiau bod ti'n troi Saesneg, nid yw'r plentyn ddim byth yn dysgu Cymraeg. A wedyn mae'n troi rai 16 oed a dyn nhw wedi wedi sgwennu. So ddim eu cam nhw. A dwi'n credu bod ni wedi cracio hynny. Beth yw'r brofiad di o hynny? Ydy ydy'n symud ymlaen ydyn nhw dal yn digwydd yn yr ysgol? Wel, yn gwybod, tra ni'n mynd trwy'r clas yma, ro'n i'n wastad yn set o top, sy'n golygu oedd y plant fel arfer yn hyderus yn siarad Cymraeg, Saesneg, ieithoedd modern. Ond gweithio sy'n clas mawr am mis ola tymor fel cynorthwyydd, a ni eistedd mewn o dosbarthiadau set o gwaelod lot o'r amser. A bydde'r plant yn gwybod yr atebion, bydden nhw'n ateb yn Saesneg. A gan amla, oedd hynny'n iawn, oedd yn ffain, achos os nad oes rhywun yn hyderus yn y iaith, ond bod nhw'n rhoi'r atebion cywir, surely dyna'r peth pwysica. A fi'n deall eich pwynt chi o weid, mewn sôn yn deg os maen nhw'n teimlo llai hyderus, achos maen nhw'n teimlo falle bod nhw'n cael ei beirniadu neu bynnag. Ond, falle mae rai bod nhw falle hyfforddiant gwell o ran sicrhau bod pawb yn cyfforddus yn siarad y iaith mewn pob dosbarth. Ond i roi plant, dim ond rili faint o hyfforddiant chi'n rhoi, neu faint o cymorth weithiau, mae'n anodd iawn i nhw cyrraedd y benchmark yna. Yn plas nawr, ni'n ffeindio doedd dim rili beirniad o'r plant eraill yn dosbarth, achos ydych chi'n setio, mae'r plant o'ch cwmpas chi usually ar weiddiant eitha tebyg. Felly, os oes un person ddim yn gallu gweithio ateb yn y Gymraeg, o'n i ddim yn teimlo fel o'na beirniadau o'r plant eraill yn y dosbarth, ond mae hwnna jyst yn profiad fi yn personol. Beth yn gymdeithasol, sut oedd hwnna'n gweithio fel amser cinio ti'n yn chwarae? Beth chi'n neud? Dwi'n cofio, yn gyffredinol gyda'r grŵp ni'n ffrindiau, dweud oedd ti a 45 mas o 10 yn siarad Cymraeg yn gilydd, ond fel grŵp yn siarad Saesneg, so thrawn cefn teibio yn dechrau siarad Cymraeg. Dyna sy'n cael ei weithio, sy'n cael llawr gosb. Os ti siarad Saesneg, ydy yna fel sut mae hwnna'n gweithio i chi? Ie, bys ni'n gweud, wrth ni fynd yn hun, wrth ni fynd trwy ysgol plas nawr o blwyddyn 7 i 10, bys ni'n gweud erbyn y chweched dosbarth, oedd y plant oedd rili eisiau siarad Cymraeg dal yn y chweched dosbarth. Felly erbyn y chweched, o'n i'n teimlo fel o'na naws falle bach yn fwy Gymraeg o ran iaith o disgyblion. Mae yna wastad mynd i fod o math amser dod siarad Cymraeg. Neu papio cwdwyr bananas neu rhywbeth. Ond mae'r rhai ffrindiau fi'n gweud, maen nhw'n hapus i siarad Saesneg i rai, ond Cymraeg i eraill, jyst achos mae'n dod yn fwy naturiol. Beth bynnag sy'n dod yn fwy naturiol, dych chi'n tueddu i fynd ar ôl o ran y ffrindiau fi'n nabod. Ond hefyd, fi'n dechrau sylweddoli, wrth i ni fynd yn hun, i grŵp ffrindiau fi, mae'r iaith Gymraeg yn dechrau dod yn rhywbeth fwy cymdeithasol. Enghraifft, dyn ni'n clwyddu bod bach, dyn ni'n galw'n ffyrdd ar ffwr a dyn ni'n siarad Cymraeg, jyst achos, it's not forced, mae fe jyst yn rhywbeth dyn ni'n neud, a mae fe wedi dod yn fwy naturiol wrth i ni fynd yn hun. A wrth i fi cymryd mwy o'r gyfrifoldeb yn yr ysgol, mae mwy disgwyl fi siarad Cymraeg. A trwy hynny, dwi'n siarad efo plant eraill, sydd efo rôl cyfrifoldeb yn y Gymraeg. Felly mae fe bach o drip feed, achos mae newidiadau'n cymryd llyn heb i chi sylweddoli, ac yn bo hyd, ydych chi'n priferch neu uwchswyddog neu bynnag, a mae rhaid i chi, you have to step up, ydych chi yn ysgol Gymraeg, ydych chi'n cynrychioli'r iaith. Felly, wrth i ni fynd yn hun, bys ni'n gweud, mae'r sefyllfa'n well o ran defnydd i iaith Gymraeg. A fi'n siŵr bydd pobl tymod, ifanc yn edrych lan at Emily hefyd yn meddwl, mae'n siarad Cymraeg. Fi'n siŵr bod e'n gweithio fel yna. Mae'n anodd i ti weld efo, achos ti, fel ti yw person yn edrych lan i, ti'n mynd i gweld efallai. Ond ti'n Mad Ali, falle, rhywbeth sy'n eitha ddiddorol i fi, falle pobl, sut oedd y berthynas yn newid gyda pobl ti ar ôl ti ddysgu Cymraeg a pobl os ti yn siarad Saesneg gyda wedyn siarad Cymraeg. Mae'n eitha diddorol yn ddiwedd yna. Mae'n od, achos dwi wedi cael y profiad o dysgu Cymraeg fy hun a hefyd o'n riant o 4 o blant sydd wedi mynd trwy addysg Cymraeg. Felly dwi'n sort of gweld e ochr arall, fel riant hefyd. I fod yn onest, a mae rhaid ni fod yn onest mewn sgwrs fel hyn, mae Cymru Cymraeg iaith cyntaf mor ddiog
pan mae'n dod i sgwrsio gyda dysgwyr. Dyn ni gyd yn eog, hyd yn oed pobl sydd wedi dysgu Cymraeg a wedi bod yn rigol, dyn ni dal yn eog o dysgwyr. Mae agwedd tuag at dysgwyr yn od iawn. Dyn ni gyd eisiau mwy o bobl i siarad Cymraeg, ond dyn ni ddim eisiau really helpu nhw. Beth sy'n od ydy, o'n i'n tiwtor Gymraeg am 8 mlynedd, a ges i sioc mawr i ffindio bod y tiwtor nath ddysgu fi, Steffan Webb, oedd wedi dysgu Cymraeg ei hun hefyd. Ac oedd nhw'n canradd o rhyw 60% o tiwtoriau Cymraeg wedi dysgu Cymraeg. So, o'n i'n fath o gofyn y cwestiwn, ble mae'r Cymru Cymraeg? Ble mae'r Cymru sy'n sôn am achub yr iaith, achub y diwylliant, hyn a llall? Ble mae nhw pan mae'n dod i ddysgu Cymraeg i bobl eraill? Achos mae hynny'n cael ei wneud gan pobl sydd wedi dysgu Cymraeg, oedd yn dod o'i teuluoedd, illa wedi colli Cymraeg neu oedd ddim Cymraeg yn y teulu o gwbl. Ond ar ochr arall, dwi hefyd yn gweld fel riant, lle dim ots beth ydych chi'n deud wrth plant yn ei adeg a maen nhw'n mynd yn erbyn chi. Felly os ydych chi'n deud wrth nhw siarad Cymraeg, maen nhw'n mynd i siarad rhywbeth arall. A hyd yn oed plant sydd yn siarad Cymraeg, os ydych chi'n... Dwi wedi cael y fraint o byw mewn llefydd Cymraeg a gweld plant... Dwi ddim yn deall iaith nhw fel unrhyw riant arall. Mae'r plant yn creu iaith newydd. Maen nhw hyd yn oed yn creu iaith text nawr yn y Gymraeg. Gael yn syniad gan nhw'n dweud yn Saesneg yn y text yna, hefyd sôn am y Gymraeg. A beth, i fi, mae'n lot i wneud efo pa mor cool ydy Gymraeg. Pa mor cool ydy'r ffordd dyn ni'n cyflwyno fe. Ac os ydych chi'n edrych ar y teledu er enghraifft, i fyny at yr oedran 5-7, raglenni Q ar S4C, roedd y raglenni gorau dwi wedi gweld. Dim ond pawb ar ydych chi'n mynd, maen nhw'n cael ei werthu ar draws y byd, a mae hynny'n ddangos pa mor dda ydyn nhw. Ond dim byd ar gyfer plant yn ei adegau. A dros y blynyddoedd, dwi'n siŵr bod rhieni di wedi cael unrhyw problemau. Gwylio S4C? Na, Nickelodeon. Gwylio, achos does dim byd yna iddyn nhw. A dyna beth sydd angen nawr ydy dod â rhywbeth o... Hynny yw, blynyddoedd yn ôl, oedd gan ni y term yna Cool Cymru. Ac i fi, dyn ni angen rhywbeth fel yna gyda Cymraeg. Mae lot o... Pan o'n i'n dysgu, o'n i'n teimlo bod y pwysau i... Dim iaith arall sy'n gwneud hyn. Dwi ddim yn gweld lot o ieithoedd eraill sy'n gwneud hyn. Ond dim ond y Cymraeg sy'n mynnu bod chi'n dysgu'r iaith a derbyn y diwylliant. A dwi'n gofyn pam. Sgennau ddim diddordeb mewn dawnsio twmpa. Y dawnsio twmpa unrhyw fath pethau sydd... Hynny, ti'n bod? O'n i'n chwerthin pan dwi'n cofio tro cyntaf i fynd i rhyw fath digwyddiad lle oedd y dawnsio dechrau a rhywun wedi dod ato i dweud, dyle chi dawnsio, mae gen ti natural rhythm. Ac i fi, mae'n jyst dangos wel, mae pethau wedi symud ymlaen ers hynny, ond dwi'n meddwl bod ni angen fod yn fatha onest, really, gyda beth dyn ni eisiau gyda'r iaith, pa gyfeiriad. Mae hyd yn oed pan ydych chi'n dysgu Cymraeg a dod ar draws fatha, dwi'n meddwl 4 lefel o'r iaith sy'n cael ei adnabod gan y Senedd. I fi, mae'n jyst yn drysu, mae hynny'n golygu bod ni'n actually creu system dosbarth o'r dechrau, achos os di pobl ddim wedi cyrraedd y lefel uchel o siarad Cymraeg, hynny yw, os nad dwi wastad yn meddwl, pan ydych chi'n dod at y Steddfod a cerdded mewn i'r pabell dynyddiaeth, faint o bobl yna sydd wir yn deall beth sy'n mynd ymlaen ar y llwyfan yna. Mae pawb yn nodi'n penner a bethau. A dwi wastad yn edrych ar y sy'n Cymraeg, sy'n degmyddol, dwi wedi dysgu am 8 mlynedd. A heb geiriadur a allai jyst ddim mynychu'r pabell yna ddim mwy. Ond wir, dyna di mae yna Cymraeg go iawn, sef Cymraeg sy'n digwydd ar y stryd, a Cymraeg sy'n cael ei ddefnyddio gan wahanol pobl. Mae Cymraeg y Llywodraeth, awdurdodau, bob tro dwi'n derbyn rhywbeth gan cyngor dwi'n gweithio dros y de, mae angen thesaurus i ddarllen y cyfieithu weithiau ar y stwff. A dwi wedi bod yn gofyn dros y blynyddoedd pam na jyst gwario'r arian a tudalen i helpu pobl ddysgu Cymraeg.
yn edrych yn ymwneud cyfieithu beth sydd yn Saesneg. Dyna di ei, mae lot o cwestiynau pynciau llosg sydd angen. Wel, dwi'n meddwl, mae pob iaith yn gwahanol lefel mewn ffordd. Fi'n cymryd bod beth mae'n Llywodraeth yn sôn, os chi'n dysgu iaith Almaeneg, mae yna lefel well competence y stwff yna. A hefyd, mae pob iaith, a mae rhaid i pob iaith cael lefel statws iaith awdurdodau, iaith llenyddol, a iaith pobl yn siarad am y diglosio, sy'n ti'n newid y iaith i siarad am hanner bobl. Dwi'n dweud off ni bod yna cwpl o bethau dyn ni'n byd. Dwi'n meddwl bod eisiau ni fod yn onest am, mae eisiau ni edrych y beth. Dwi'n meddwl pan ni'n dysgu pobl i ddysgu pobl eraill i siarad Cymraeg, dyn ni often meddwl pob athro Cymraeg hefyd yn goffod dysgu iaith arall. Jyst i atgoffa, fi'n siarad dysgu Almaeneg ers 30 mlynedd, achos y sy'n dan tal. Dwi'n gallu deall fi gallu mynd i'r Almaen sy'n angen siarad Saesneg, mae'r Almaeneg yn rybys, dwi'n gallu cysylltu. Ond mae'n atgoffa fi, beth yma'n anodd dysgu iaith, ti'n gofyn yn dysgu. Felly fi'n credu mae'n beth yn bwysig. Fi'n credu sut mae'n delio da plant sy'n dod ar gefndir di-Gymraeg yn sensitif ond gydeallus. Os nad ydyn nhw'n gallu siarad Cymraeg yn 16, mae'n broblem fyna, dyn nhw ddim wedi cael addysg. Ac wrth gwrs, mwyaf ti'n arfer siarad Cymraeg, allan mae'r Gymraeg, so mae eisiau neud hwnna i ddigwydd. Dwi'n credu hefyd mae'n gwestiwn amdan, a ni'n dod o'r canmlwyddiant orgraff y Gymraeg gyda John Morris Jones pan y rheolau syllafu ni'n dilio nawr. Mae'n gwestiwn ydy, ydyn ni'n mynd, ond ydy neud y Gymraeg yn wahanol yn stwff, ond mae'r Gymraeg wedi newid gymaint, fi'n credu, yn 40 mlynedd diwetha. Dwi byth yn dweud Gymraeg. Dwi'n baeg fi. Pan mae'n ysgol, dyna beth gollus i'n dweud, fi ti roi lan. Ti'n dweud car Sean, baeg Sean, baeg fi. Mae'n lot o sens. A mae cysau y treig ar John, just thinking of fi yma, yng Nghaerdydd, yng Nghymru. Ydyn ni angen, am hwn falle digwydd, ydyn ni angen, nid am wneud y Gymraeg yn mwy fel Saesneg dan di. Ydyn ni angen derbyn mae'r eithaf di newid. Fel mae pob iaith yn dwi'n meddwl lle mae eisiau just derbyn rei pethau yn safonol yn bellach yn y Gymraeg. Mae yna cyfieithu sy'n digwydd, mae'n iawn yn y Gymraeg, fel yn unrhyw iaith arall, gyda'n Saesneg cael journalese. Ti'n rhaid i sgwennu bron neu cyfan mewn poster neu mewn hysbysiad. Mae'n iawn yn sut, mae'n digwydd system yn pob iaith arall. Mae'n journalese i gael, mae'n iawn i gyfieithwyr dyndio hwnna. Mae dan deimlo beth ydy ar llaws Gymraeg yn dweud. Felly dwi'n meddwl eisiau ni edrych o newydd fel Cymdeithas Gymraeg ar iaith. Mae hefyd eisiau sôn o'r ddathlu, mae yna lot o Cymraigs, a mae yna lot o ddiwylliannau Cymraeg diolch i'r nef. Hynny yw, dydy Cymraeg yn Nghaerdydd ddim yn ei ffedd ag am tanwedig yna. A mae hwnna'n rhywbeth i fod yn hapus yna. Gyda addysg Cymraeg, mae yna bwyntiau mawr yn codi. Achos os ni'n derbyn hynny, dwi eisiau gweld, a Twitter account fi ydi Cymraeg iaith, ni'n aswdio am ddyn yna. Dwi eisiau gweld y Gymraeg yn bethau pawb. O'n i'n watcho'r final y World Cup ffefnos nôl. Pawb yn siarad Cymraeg yna. Merch Croatia yn siarad Cymraeg dy merch Ffrangeg yn y final. Ffantastig. Mae rhoi ffrindiau sy'n siarad Cymraeg sydd yn Saeson, Gwyddelod, Rwsied, Almaenwyr, Pwylied, Norwyed, Llydawwyr, Basgwyr, Catalanwyr, Americanwyr, a fi dim ond siarad Cymraeg o'r pobl yma. A mae hwnna'n dod on, gyda addysg Gymraeg wedyn, a gyda erbyn pwynt Ali, a mae'r iaith yn fwy, mae'n adwylliant, fi'n cael ei stwff i gael, dwi'n pawb yn gymryd i gyd fewn, dwi'n pawb yn off dawsgrifennu pobl allan. A fi'n cael ei beth i ni, ond, pan mae sydd yn mynd gyda ochr gryfyddol dren, Brantafon, a wasanaeth yn y bore, gan i ddedroi o beth, pa pawb ti'n gilydd. A byddwn ni o blaid can i ymynau, rhai ymynau poblogaidd, achos dwi'n teimlo bod pobl yn gwybod hynny, ond, dydy pawb ddim yn Christian, dwi'n ddim yn gweld y hun yn sy'n gyda ffydd. Mae pobl yn gefndir ffydd arall. So ydy addysg Gymraeg i fod yn addysg Cristnogol, am hwnna'n gwestiwn fawr, neu ydy'n addysg di-grefydd, ond byddwn ni'n chwaith ddim eisiau colli y Caron Lans a dy rhaid ymwneud gwych yma, sydd da ni sy'n rhan o'n dwythiad ni sy'n bod am 1500 mlynedd hefyd. Felly mae yna gwestiwn, dwi'n siŵr beth yw'r ateb yma. Mae'na seiddau prif dyn ni, mae'na dwrnod heddwch a neges yn Wrth Daryl, sydd wedi bod amlieithog ac yn amlethnig ers degawdau. Ond mae'na gwestiynau ni fel cymdeithasau Cymraeg i tre gweithio yn mas. A dyn ni yn, dyn ni'n neud e nawr. Mae'n lot ymlaen ni fod, mae'n dadlen ni fod yn
Dwi'n siŵr, mae'n cwestiwn mawr amdan y natur y Gymraeg yn dysgu, sut ni'n dysgu hynna, a beth ydy y diwylliannau i ni eisiau... Hwna, ie, fi'n credu hwnna yw'r prif bwynt. Fel ti'n gweud, pobl falle yn gorffen ysgol, felly dewis gorffen ysgol 16, ddim yn gallu siarad Cymraeg o'r tai. A ni'n gweud, wel, ddim eisiau gwneud twmpath ddaws, felly ble mae'r diwylliant y llai sylwi gyda y Gymraeg. A ti'n gweud fel, actually, ti wedi ymwneud gyda pethau fel mynd i clwyddo bach o stwff sy'n hwyl. Be ti'n meddwl y tu hwnt, so dechrau gyda Emily, tu hwnt i addysg, neu fel rhan o'r addysg, sut allwn ni hybu'r Gymraeg mewn sefyllfaoedd cymdeithasol? Yn amlwg, os ni beth yw'r pwynt siarad yn iaith, dysgu iaith os ti ddim yn mynd i siarad i, mae jyst yn iaith i ddefnyddio yn ffurfiol ar gyfer addysg. Os ti'n cymdeithasu, ti ddim yn dod i allu ddefnyddio fe mewn ffordd naturiol. Be ti'n, os ti unrhyw syniadau neu profiadau am ti cymdeithasu yn yr iaith? Wel, os ydyn ni'n gweud o profiad personol yn Plasmawr, dwi'n really lwcus. Mae dyn ni band gan i Woodland. A maen nhw wedi bod yn gwneud gigs yn ysgolion gynradd yn Eisteddfod yn ymwneud yma. A bwriad nhw, rhan o bwriad nhw fel band, oedd i wneud yr iaith yn rhywbeth fwy accessible, rhywbeth mae pawb yn gallu uniaethu gyda. Ac yn edrych na gweld Cymraeg fel iaith yr ysgol. A dyna realiti nifer o blant yn ysgol Plasmawr, ydy mae'n iaith ffurfiol, iaith aroliadau, iaith yr ysgol. Yr unig fi'n credu ti fel sy'n grant, fi'n siarad Saesneg. Byswn i'n gweud mae cerddoriaeth, a mae grŵp tafod yn Plasmawr. Maen nhw'n ceisio gwneud mwy o ran, nid o ran hybu'r iaith Gymraeg fel mae a'r iaith ffurfiol, yr iaith awdurdodol, ond yn hytrach gwneud yn fwy accessible, gwneud yn rhywbeth falle fwy ieuenctid, achos ar diwedd y dydd mae'r iaith Gymraeg yn esblygu, mae fe'n newid. So fe'n edrych fel, bydd fe'n edrych fel 10 mlynedd yn ôl, 20 mlynedd yn ôl, 5 mlynedd yn ôl, a mae rhaid i ni cyd-fynd, mae rhaid i ni newid agweddi ni cyd-fynd gyda hynny. So ddim pwynt i ni wneud yr un pethau er mwyn hybu'r iaith Gymraeg, so fe'n ni weithio. Social media, hwnna'n un masif, pobl ifanc yn defnyddio social media pob dydd, a bys ni'n gweud yna siŵr fod y ffordd gorau o cysylltu gyda pobl enghraifft. A bys ni'n gweud bod jyst rhaid i ni newid, mae rhaid i ni basically torri'r hyn traddodiadau o dych chi'n cerdded mewn i'r ysgol, dyma'r iaith dych chi'n siarad. Mae rhaid i ysgolion, fi'n meddwl bod Plasmawr yn gwneud swyddweddol dda o gyflwyno ffyrdd i gymdeithasu yn y Cymraeg tu fas i'r dosbarth. A fi'n credu mae rhaid bod yna push o ran o'r ysgolion eraill. A nid jyst o ysgolion, o rieni falle, o teuluoedd, i ffeindio ffyrdd o byw bywyd Cymraeg a nid o reidrwydd trwy'r dosbarth, trwy gwneud pethau, trwy dod i'r Eisteddfod, trwy mynd i tafwyl. Yr unig ffordd i ni basically gwneud y iaith yn fwy accessible ydy, yn wedi i teuluoedd sy'n siarad Saesneg gatra, neu iaith arall gatra, yw cyflwyno ffyrdd newydd tu fas i'r dosbarth. A falle symud ymlaen i Ali, ti'n gweud ti S4C hefyd, o'n i'n cofio pan ni'n ifanc, achos o'n i fel tydi bod yn boi neu pan mi dyw, felly oedd e'n eitha, cool. Felly, ie, os y ti unrhyw syniadau hefyd neu profiadau hefyd ti'n sut gallwn ni fel, dim yn unig hybu peth fel yn Eisteddfod, ond pethau ti'n gallu uniaethu gyda? Wel, dwi'n meddwl bod y ddyletswydd ar pob un ohono ni, really, i ffeindio ffyrdd newydd o gyflwyno Cymraeg a cadw Cymraeg yn cool i bobl. Mae'n nice i weld y ffaith bod yna lot mwy o Gymraeg yn cael ei siarad mewn ardaloedd fel Gravetown, er enghraifft. Mae lot mwy o hyden gan pobl. Mae'n really odd bod y Cymru weithiau yn rhy barchus, dwi'n meddwl, achos ysach chi'n cael grŵp o Gymru a bod un person ddim yn siarad Cymraeg, mae pawb yn newid i Saesneg. Dych chi byth yn ffeindio hynny yn Gravetown. Maent o weithiau, dwi wedi bod gyda pobl asiaidd sy'n siarad Urdu, a dydyn nhw'n troi'n Saesneg i fi? No way. A dwi wedi ffeindio hynny gyda pobl sy'n siarad Eidaleg yng Nghaerdydd. Dwi ddim byd i wneud o lle maen nhw'n dod o'r byd. Dwi'n just gwneud efo y hyder cawson nhw gan ei rieni efallai, pan nhw'n tyfu fyny gyda ieithoedd yna. A dwi'n meddwl gyda Cymraeg, mae'n rili odd. Mae agwedd weithiau yn odd gan y Cymru, fel dwi'n dweud. Mae'r urdd yr enghraifft. Dwi'n cofio'r urdd dod i Grangestown i cynnal gwersi pêl-droed i blant. Ac dwi'n cofio ar y pryd, oedd nhw'n dadl lleol bod y Welshies y cymryd, y Chiefs Welsh yn cymryd dros y mal a hyn o llall, y ceeg. Ac o'n i'n gofyn y cwestiwn, wel, pam na gall dyn nhw dysgu Saesneg, pêl-droed gyda nhw? O, bydden nhw ddim yn deall.
Ac yn meddwl, pwy sydd ddim yn deall pas a gol yn y diwedd, oedd y plant lleol yn cael fath o cymysgu gyda y plant oedd yn mynd â chi ysgol yn Cymraeg. Fel arfer, maen nhw'n cymysgu anyway. Y problem oedd bod yna rhywbeth swyddogol yn dod i'r ardal ac oedd rhaid i fath o gwahanu'r plant mwyn mynd taw digwyddiad Cymraeg oedd e. So i fi, mae'n lot i wneud efo y hyder ei hun. Mae plant yn y pobl jyst yn cael ei ddynwafu gan sut gymaint o gwahanol pethau dyddi yma. Dwi'n meddwl bod yna ormod o eogrwydd arno ni fel Cymru i sticio gyda beth yw diffiniad diwylliant sy'n cael ei roed ar blat i ni. Ac i fi, y prif reswm dwi'n teimlo fel mi ydw i ydy dwi wedi gweithio, dwi wedi teithio o gwmpas Cymru, dwi wedi siarad gyda sut gymaint o bobl dros y blynyddoedd. Fel oedd Siôn yn dweud, lle bynnag ydych chi'n mynd yng Nghymru, mae pawb yn meddwl taw diffiniad nhw o fod yn Gymro ydy'r diffiniad go iawn. I fi dyna sy'n gwneud Cymru mor diddorol, really, o ran person sy'n byw yn fe. Ond o ran dod y diddordeb nôl, ti'n jyst meddwl bod ni gormod pwysau ar safona, mae'n jyst trafod pethau, ddim digon o buddsoddiad mewn rhaglenni Cymraeg, ar y radio, ar y teledu, hynny yw, pan ydych chi'n edrych ar beth mae rhaid i Cymraeg cystadlu yn erbyn dyddi yma, mae'n anodd iawn. Ac weithiau, pan ydych chi'n edrych ar datblygiad yr iaith dros y 20 mlynedd diwethaf ers i'r cynulliad bod yna, dwi weithiau yn teimlo fel oedd yn lot gyflymach pan oedd Cymdeithas yr Iaith mudiadau fel yn protestio. Nawr bod yr arian yna, wel, dwi'n gwybod bod yna rhyw 10 miliwn y flwyddyn yn cael ei wario ar Cymraeg i'r dolion, gan y Llywodraeth. Mae lwyth o pobl efo diddordeb dysgu Cymraeg, lwyth ohonyn nhw. Maen nhw'n cyrraedd y pwynt ar ôl 3 mis, lle dwi'n dweud mae gramadeg yn cael tabu arnyn nhw. Prin iawn niferoedd o pobl sy'n actually cyrraedd y Cymraeg uwch. Dyn ni'n colli nhw i gyd ar y lefel cyntaf. Mae rhaid i ratrys y problem yna, achos mae frwydrydydd yna i ddysgu, ond mae fel bod ni'n derbyn y pobl yma a jyst cael gwared ohonyn nhw o fewn misoedd. A hefyd yr awydd i ddysgu, achos wrth ddysgu Cymraeg, mae'r awydd i ddysgu pethau eraill hefyd. Sy'n dweud, mae'r hyder ti'n sôn amdana ni yn dod o'r critical mass yn dweud. A hynny, allan beth lle mae ysgol yn Cymraeg, ydyn lle mae rhaid mor bwysig. Hynny, mwy o ysgol yn Cymraeg sydd ati'n cyfyd, mwy o naturiol yn cyfyd. A hynny mae pawb yn siarad Cymraeg yn ysgol, mae ati jyst mwy o bobl sy'n gwmpas. A wedyn mae'n dod iaith i'n fyny gwneud, so mae'n dod iaith i'n fyny gwneud. So mae'r ysgol yn hollol hanfodol i hwnna. A mae'n dod, y statws hefyd yn hollol hanfodol, achos gyda'r Cymru Cymraeg, a dwi'n credu bod y pobl sy'n di-Gymraeg yn deall yn complex, mae'n psychiatrist coach o problemau sy'n gael Cymru Cymraeg am yr iaith. So, os mae'n saith gan nhw'n cael nhw'n speak Welsh mates. So mae'n dal gyda hwnna, mae'n cael pob i'w Cymro, mae'n cael, ydy'n drwyd siarad Cymraeg. A ti'n gofyn fi gofyn Cymraeg yn pob caffi, dwi'n sneb yn rhywbeth bilieth i'n cappuccino. Ond ni'n mynd caffi yn Aberystwyth, a dyma psychology Cymru Cymraeg, a'r problem sydd gan ni, ond a uwch ddarlithydd yn prifysgol Aberystwyth, yn mynd i'r caffi, mae'n 16 oed, mae yn swydd uchel, a dweud 60 oed, yn system cyfalafol, sef fe sy'n rhoi arian, so fe'n customer service, a ddim digon hyder dy fe, i ddweud, siwmai, un cappuccino, please. Oedd hwnna'n bonkers hynny, does neb yn rhy dwbydd i siwmai un cappuccino yn Aberystwyth. Ond oedd hyn y person na, ddim gyda, a dyna beth yw'r effaith 7 mlynedd, oedd yn gweithio ti byd o siarad Cymraeg, dwi'n fi, sa'n becso dan, y gair ffrai yn dweud, siwmai un cappuccino, a mae'n edrych ti, un cappuccino, ddim mwy ar na'n Ond mae'n dal, a dwi'n credu weithio pan mae pobl yn dod ddysgu Cymraeg, ydyn nhw'n cael, mae bron yn gwybod eisiau gwers cyntaf, look, we're going to discuss the psychology of our speaker, it's complicated, sit down for half an hour.
oedd yn fy mor dryfu i bob pwrpas yn uniaith Gymraeg, rhywun pwlleri, weithio yn gweinydd dynaleidi yn ysgol, dyna'r hyfryd, y Saesneg amlwg yna i iaith i, ond bydd hi mynd i siarad Saesneg gyda'n nhad, mi dangos bod hi'n gallu siarad Saesneg. Yn nhad, wrth gwrs, yn gallu siarad Cymraeg. Mae yna just lot o complex, a dwi'n credu bod y dysgwyr deall hwn. So maen nhw wedyn yn frustrated, maen nhw'n mynd i'r siop a gofyn siwmai, a dwi'n deall pan bod Cymru cyffredin ddim yn siarad Cymraeg. Fe ni angen mwy o arwyr. Hynny yw, pan oedd